Haino hai pung kwchangni jotono hambai tei khakchangma yapharo, tei ani Kokborok kokthum thumnai media rokno bo hambai tei khakchangma rwo. Tini phung jorao chwng belai belai khe tini hambai tei khakchangma rwo chini takhuk tei bukhuk je aro phai manjak phainai tini ni o thansa ni manwi no hamjagwi Bubagrani naharmani tai thansani je imang abono mukthang khaina bagwi Bubagrani thansani yapri o tini phaikha, tei phai manjak phaikha tini chini o joining panda o. Tini joining panda o chwng oro achukjak chini soyong candidate Ganesh Debbarma, bini je constituency ni je under o chwng nukjago tini Nogo Sodor Para tai Shiv Thakur Para. A kamini total family 54 family, tai voter wngkha 126 voter, borok tini oro phai manjak phaijak, chini o thansani manwi yak jora yak manjuna hwnwi. Tai o jorao chini yang yaksi dige achukjak chini Bir Chandra Debbarma, chini ex village vice chairman tai present member tong tongo. Bo bo haino Bubagrani thansani hamjakmani je naharmani Tiprasarokni thansani khorang, Tiprasani thansani yapri a jaga hamjagwi phaijak. Tini chwng joto Tipra Motha chwng borokno tini lamsogo, chini thansani manwi o kha bai khuk bai khe chwng borokno lamsogo. Tei borok tini simino thansa ni lamao himnai, tei borok Bubagrani thansani imangno supungna bagwi borok yapri himwi samung tangnai. Aboni bagwi belai khe khakchangma ma yapharo borokno kubui lamano sinimani bagwi, kubui mokol phiyogwi phaimani bagwi. Ang tabuk koinai chini Bir Chandra-no kok thaisa thainwi nangna bagwi. Chini press media tai borokno ba ani paiphlaiya hambai yapharo, tai oro ani logi phainai joto khakchangma rwui borok bo ani logi phaikhe ba jotono borokno bo kwchang jora hambai. Tai ang Purbo Ratanpurni agi ex CPM ni ex vice chairman tongmani, bortomano ang member tongmani. IPFT sorkar jokhon phaio, borok chwngno resign ridi hinwi jobordosti hai khe borok chwngno wngkha resign nakha, are pore chwng kwchang kwchang khe no tongkha. Tamo khe ba chwng ang kha khama hai wngkha, chini bubagrani, chini je bini uansukmani, chini Tiprasano mothasa khainani hinwi je bini imang nukmani, a imangno ang kaham khaino hinwi uansugwi, aboni bagwi ang ani sak baithang bini thani o phung kwchang jora malainani hinwi ang bini thani ma phaikha. Taibo bini samung bwskangni o chongmari rogo kaham khainani bagwi chwng jotono mothasa wngwi samung khainai, tai bono bini uansukmani no chwng puron khai manano hwnwi asa khai chwng oro o press media o chwng ano kok thai thai sadi hima ba amo ma saka. Aswk kheno jotono no hambai yapharwi, jotono no o phung kwchang jora khulumung yapharwi ani o kok orono mwthakha. Bo party phaikha tini, bo party phaikha tini, nwng khe bo party ni tongmani? Ang agi CPM ni ex vice chairman tongmani, bortomane member, jokhon IPFT sorkar phai, chwngno resign ridi hinwi chwng resign ma rwkha. Tini bo party phaikha, tini bo party phaikha ta tini oro joining. Tini oro phaikha IPFT bo yakarwi phaikha, IPFT ni bo tongo, CPM ni bo tongo. Hambai chini media rokno tei chini oro sir, chini sir songno chini dais achukjak. Tai chini joto ani sabo borokno hambai rwo. Tamni hwnmale ang IPFT ni khoroksa leader ko tongmani. IPFT o ang tongmani party no to ang aswk uboni hamya hamya hwnwi. Party bo ham, party wngkha to kaham no. Tamo hwnmale chini je samung khainai rok leader tabuk somoto borok rang somoto bebak jaga no twima tulmani bebak jaga chaya, bebak jaga no hamya, bongni kaisa phano ten hamya, bongni uansukma bebak jaga hamya. Bulai toklai abo simi se hamjago, tai rang puisa simi se hamjago, tai somoto samung elkar kaham khainani lama o kunu jaga kwrwi. Aboni bagwi ang abo hamyano nugwino, o tongmungno nugwi, tabuk ani o boyoso ang to rajnitik kuno rajniti ang himya go, ani first vote marmani no IPFT o. IPFT sorkar phaikhe BJP, bulai toklai walai no se kwbang, kuno samung khainani lama kuno kaham kwrwi, aboni bagwi no chwng chini ha bubagra, chwng bono hamjagwi Tipra Motha o chwng joining ma khaiphaikha ta, aboni bagwi no tabuk kha borok chini kungthai bara jotono no chwng tabuk de oro CPM yakarwi phainai, borok chini bo kok sai thangkha, chini chwng ward kaisa no, bo chini ex vice chairman tongma bo CPM ni, bo bahai no tabuk de chwng jotono chwng tabuk samung kaisa khai tabuk pal khe Motha kaisa khe chwng tabuk Tipra Motha abono hamjagwi ma phaikha ta. Adini khe kuno party rok kuno pod rok tong? Pod mani na chwng ang pod hwnkha khe tabuk chini je ward ni kisa tei tabuk youth ni bo ang kisa membership o tongo, imo hai rok ta. Tipra Motha ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Thansa Motha ayuk lokthung. Thansa Motha ayuk lokthung. Rangchakni takhuk tai phainai songno chwng lamsogo. Rangchakni takhuk tai bukhuk songno phainai rokno chwng lamsogo.